Lake. Pilo lake? Sting puna. Sting. Jo. Barbie angko lo lake. Anchop onling lo dampo. Lang ok pen tu. Kopi ako? Anchop onling aja ajo tu nangne lo de. Si kardom don marli. Pini ke There achiklo niphai 25 lo. Lapen pini pusitame Lammet Amei ke deng 30 Lammet Amei, ningkan esek ameipi along non neli pusitame kachetongdunpo pulo. Nijirpo pen alang lapu ke camera aphi si do. Si lapen si kedampo pulo yo. Non pini mane satlang tokdet aphi nelitum hem damsi lape di nangchinghang si non ako vangthu hoi lo. Amat non abang ke ingting thu hoi lo yo. Ingting pusitame ajo pusitame langdunpo pulo. Lamki lamchong chethan arni abang ledetlo, non sita pini abang aphodundetlo. Amat penap anta dolang pulote penap kopi ahormu ma do sita nangpaklangdunpo. Mane anparke non abang ke laso video along abang ke pining ve nelitum kopisi thekdun long ma, kelangdun ma, lapu-an ko-an ma un ke nangpaklangdunpo, lasi nanglangdun thante langponsi nang aphrang asin. Marli non abang ke hem nangbai pen non ke Dongka nanglelo, pen Dongka ke la dak yo la ne-ik ahem si vanglo, pen lapu ke ajirpo lo yo. Nanglerok pen langjunlo, lang long han mi ta longlo. Sa longle han mi cho lin tu lang long kejun longsi han mi cho matlo hai chetanglo. Si non abang ke la ne-ik abang ajirpo inut han chinghong lang, lapen non latum melo darapet bo yo. Ajak ajirpo kala dak lo, bang ledun-etlo ka parking place pun chas jo nang kajing. Hem long pasang rong nangpo mo vangju ya le tu mo. Poisa pisi letlo, poisa pisi letlo yo. Ma non abang la temsi kesang lo. Alomso pen lo deng parke. Non alomso pen lo te along si ansi pale dampo, dampo along video si. Si don marli, non abang ke pisa hem pen kebarpo yo. Non abang ke Thong Nokbe akumlin nanglelo yo. Dak Dongka Sariali. Non ladak pen abang ke keng pensi damrongpo. Pujatlo kamatha. Mane kamatha kalilo. Non dam ta dambomlo. Pen pujatlo. Eder kedar sita keng pensi damlo yo. Lapu ik pen pen lo yo. Lalo pini nangpajui ponpo. Ajirpo atum aphi si dolang vangbompo. Chinghong chinghong jatlo. Si aphrang nang. Neli along adon rilo yo. Lang pameka pute theklongpo, lang pameka ke pulote theklonglelo yo. Tovar pusitame yo, Diphu YF along asonsi selamdetlo yo. Monit atum aning hang pulote kopi akam si kechunche do, ajat ta ave. Jo, lahai pusitame yo, nithom angbong pensi lahai street light kaselam, lapen lahai yo, lahai ke pusitame kaselamlo. Sita ketong akam ke, ketong asai ke pan adin damde mati di. Musta penang ane dopo la, thirbompo. Di aphrang nang along an pale dun nang, amei pi diman. Si don marli, non ke nanglelo yo, amei pi kebi adim. Pen lapu thu ke thekponlonglo, lapu thu ke amei pi bi dimlo. Lapen non adon ri pusitame ladak ma thekponlonglo. Jo. La. Camera pen theklong langno si pusitame lahelo adon ri. Oh, bet ke langme yo. Diri Lirbong, Turi Terbong, ri Arklar yo. Ya di. Don marli, Arleng armung aphai ke dopri yo. Lapu adon ri pen arlo kilo dam ya tovar anda ave. Si ladak arjap rong lo, yentu me ladak pensi chelang rong lo. Si don marli, non abang ke arlo an jui dun nang bela yo. Chepet chepa sita tovar lang pon yo. Bye. Ong ching yo. Tom sarve la, tom ro. Yo. Bojar upar don pameka. Ladak ta, adon ri ta kejui hedi. Dan lo le. Kuan ke kula lang selo. Thong pen ke monit armung do sita arlo an ke vang kroi jo. Non asong lok kan chetong pulo. Ladak sini ho pameka lo yo. Oh, nangpipi lo keklem un tang ah. Netum ladak pamo un-an juilo, jui dor pen non chowmein chodamlo, anpar kove angcho ladak, kove angcho pen dak nangsang lo kelan mena. Sarmar, sarmar po. Kove pute chote te nene. Lalo don atum, lake chikimo adim lo. Pen lahai akung ke Tirim abangphu bangphi ama, men lapen aphai lo, armung lo. Pu puta do yo. Lapen lake atirim adovan lo yo. Don mati, non ke lun kan pangting bon bom lo amat la lun kan mali long masi nangpaklang bon aphrang bo biala yo. Aphrang mane second he. Aphrang an. Aphrang an pen aphrang. Ke nephi atum pen ta chetong lo lo. Kardom phi kardom pu. Hai punu ko. Latum pen nangdon chetong lap lo yo. Don mati. Lun kan malin dun, non abang abang juilo. Masi exhibition ahin si lang nai. Theklong mohan ta nangpaklang pon ko isi kala theklong nang sa. Nanglang dun ho. Don mati ladak abang ke Karbi Pindeng Sumpot kethak ahormu kepaklang exhibition arum lo. Pen labang ke Department of Environment no, and Forest no. Masi lasi jo. Lake pine lo yo. Ason ason amir do. Lason theklong lo ma ho. Amen pore de rote ho. Biasa. Si jo. Pen. Labang ke environment lo. Pen pan ke forest department ahin lo yo. Ekdom. Bo bi ekdom marat mareng thengpi thengphrang ekdom jo selam pame kalo. Pen lake kopyor bo thek. Thengke ta chinglit ko yo. Pen laso exhibition abang ke lapu sar atum si lang ponlo yo, lang chari ponlo. Aling ko yo. Lalo, Forest and Environment Department. Lang meme, lang meme ta selam pon jodi. Merong mat exhibition ta chibon sun lap lo yo. At ap thak ni stam paklang pon ko de ajak ho. Lalo don mardi, labang ke irrigation pine lo, department lo. Pu aphrang lang pon sunang, kopi pisi dolang ma. Mardi jo, vang pai pelo lapu ani berarti kan tong tong. Hai lo. Ati siram tamo suda. Pen lapu jirpo ta lo yo. Pini sat lang tang det pa vang phit lo pon ta. Pen itum bai ke lalo kalang. Jo, siram long lang ta. Non e lang me lo yo. Tong lo char tu ver po. Ho. Kardom Karbi Anglong ta. Iklang de det. Si non ke lapu phir apar ke yo, ladak si kejui dampo pulo. Latum ya apomo ta jui damlo tho, anta ador ta nangthan lo. Osomar lang didi kejui hormu chonam pon bomlo yo. Non no engpare netum pen pen si kejui dampo. Tang pu pu lo. Park lo. Thang ke itum nong ta Ambani dolang. Ambani. To so to point ekdom pa kali yo camera ta do. Hadak mat biya di. Chothai ning hang pulote itum chothai te ta dak damlo lang dam pa. Okay. Entry dong yo, left back man. Oh, nang long shit lo si ho. Mo pine pinang tin tu kogel lo. Dak netum mesen mesen mohor jinep lo. Pu ani atum pen pen, mate engpar ke lapen pen lo yo. Tun Kuru Rangsina Sarpo mohor pusitame nangtum thekponlongpo. Ingpen labang kopi ahormu lo nangtum nangthan thek ma? Yo. Kopi ahormu lo ke? Chine di. Chine di. Oh, lake. Jokhi lo. Jokhi lo lake. Siton mali, non ke laso park pen kedam lo yo. Mane park. Park pen nanglodun chot bang e. Bang phli pen. Latum, latum lainnya nang khang te. Apu kone lo. Siton mali, non bang ke ho dak so. So dak si mohor chinep ambo. Pen ladak mohor chinep po. Upai an ke hem kedam lo. Oh no. Lo, don re rom ta bang lo. Pen mohor ta chinep lo. Upai ke non bang ke hem kedam suna lo yo. Atum ke, jirpo atum ke sok ta ladak do yo. Bang phli ta. Mate la, oi, nalo la ke. Digonto. Digonto. Don mali, non bang ke rom ta kejut po, pen phone di ta, hem kedam lo. Bai bai ta, kelak ta kelak lo. Pen na ban si ako nang nangdun po. Koryang long. Koryang long de de to lagi yo. Long ni ta longle. Si don mali, non bang ke hem nangle lo yo. Jirpo jirpi pusitame chetong lo, ladak ingarong ta nalo. Pen paklang dun o cycle lo sitame. Tame laso video ke pansing ton pon kok po si chetong sona non kaprek video along. So ko ke tata and bye bye, good night, good morning. Aja do elo ladak non baji isi elo jo. Non bang park ke kesang po pulo. Dei hon de.